Khüta künyangle. Tsingrangba nü. Nührü apüm ala müwajüng. 1978 la Dimapur la rocho. Tsingrangba nü khüta müiko Dimapur yang müdhecho tsü atsaba amüwanung la amünü amüsa la Tsingrangba nü tsitsicho künyangsenü hiba lithro la dikehta roko. Chünye tase Tsingrangba nü ih ini sopeko ta ini lide itsü müchangnü Tsingrangba lithro dikehroko ta ade abi mühle abi sopeko ih inabi lire. Tane Tsingrangba nü müwajücho la chuba yongba lili apüm la Tsingrangba nü khütang bayinü khümchonü amüwanung la yoba tsare. Chünye tase inabi chane Jisu nü müirachonü Tsingrangba nü müirachoba nü ih künyangse lire. Ko adela kang müzü münga changkhe mütsa achanü khüdu shizi kang müsi müthrümnü senü asi palongsa mürochehre. Khüpipi mahana lede la mürochehre. Khichu khiyu apüm tsü adela shizi pire tsü müyuchi kangre. Tanyesü Tsingrangba achomang nü ko ihsa lithro la department papa la bekhyah bekhyah la roko yusi tsürü ta kitanü khyütsürü khütang rokhure. Tsünü ih khütang künyangre. Tsingrangba dikehba tsü amii mülile mah. Ihsa sayang lide Tsingrangba dikehba tsü shizi rode amüwanung khütang ngure. Ihnü khütang müdhele ko khütang künyangre. Chünye la minü hitasi amüwanung arangcheh ngude apenü müyochehnü Jisu khyang anengse tsüre. Ko lüpchola ihnü lithro nü ta khüta mükapnü nguchinyere ta ih adela tase mühle. Ih kang nyüreba tharo kako ko ihnü apa tsü nguchinung tsü mükohre. Atsünü yata ilasila nü tu lithro nü ta ta kitanü nü pümre. Tseko chünye la hiba bekhyah atsauba la roshe tanü nührü te yu khüdu yonung chacha tsü hiro tsüba tsü ih khütang künyangre. Tsingrangba nü nührü atümung ala müwajüng. Ihsa lithro atsauba kang tsü ko asurorüti te yu khüdu yorünung alimih hi mülichi kangpeko ko hiba alimih la lili tsü papa kangpeko ta tsü nührü ala müsikeh asurorütinü Tsingrangba ala müdheko linungba ihnü khütang longdinü kihchire. Hey, yu khütang nyi nü yongnü nührü asuro langrü te tsü nyi thünü nührünü he government shisa sa ako nguchi nguchi robo adenü pension thsaba pümle ko ade lithro la tsüsa government service thsanü lithro la dikeh rochoba. Tongsang lithro lanü foundation diya la zinü dikong la asangbi dashi lo lenü nguchi robo. Thali ade Dimapur government tsüro ko Dimapur la transfer tsüro. Dimapur la sü lithro la dikong thsanung nguchi robo. Ade sü dikong lanü chuti kibo. Dangkhidangnang mülung la kang asang dashi nguchi robo. Adenü jingkherü mübi thsabeko. Nü tsünü wuli role thsanung mükohbeko. Ade ihrünü shizi roko. Asulong langrüti Tsingrangba rüti chingkeh tabo. Ako nguchehnü Tsingrangba rü nguchi nguchinung la nührü sürü yasi, tashi yasi chingnü. Ade, limih nguchi la thsanyesü, palu akang, kangnung shulüm la, palu mibung shulüm la, parünü khingiba, tutu diba müla yanye, atürünü khingiba, atürünü müiba, akang khüdu du thsanü, government chi shanyesü atsa lanü tikehnung, nührü te hi, kihchirenü. Ihrü ro thsa nyümong khüdunü. Kube de müsheshe koba linung ako. Ashiba longmo koba linung ako. Hitade. Kula bongko longminung ako. Nührü theza bekhyah, laza bekhyah. Tsingrangba mütikeh khangnü. Shi ziro ko khangnü linung münyesü müthali ronung ako. Hütsüeko. Tsingrangba rünü. Chingkehrü, nütse atsa, pümdrong atsa yoba denü. Tsingrangba rü khingiba dikehnü. Limih shutsa la adirü ashingrü müiba, yingyirü akang thsa dikehnü, konü. Hiri atümung tsü, adi ihrünü shi zoro tsü, lümshinyesü ihrü, thali müronung. Ihrü adenü hi, Tsingrangba kehto. Nyümong khütoi la Tsingrangba yobuchinung, nyümong khütoi la Tsingrangba shirinung. Mungko ihrü hütsüba tu lümkehba tu lürünung. Nührü atümungnü, lümlong hitari hi konü. Tsingrangba rü yanglih la sang limih shutsa nguchi la thsanye. Atsa lanü tikehbo, ihrü ro thsa shi ziro ko Tsingrangba shirinung mükamnü konü. Yura ki kyonü nührü te kihchire, asuro langrünü hiba nyicheh konü. Ako tashi akünyang la nguchi yunung nührü te kihchire. Müso. Ikhyang bekhyah jücho künyangre Tsingrangba nengsere. Mütola limih shutsa la akang lirü tsü. Adrongpi atsüchiba yu ashi alongrü nengla chonyü hita lümchoba. Mümüdhe mülungte yacho Tsingrangba-nü langhanrücha. Chünye bekhyah tsü ngucho künyangre ih lüpcho la amüte khing thsanye. Tsingrangba-nü ikhyang lang atsa khangrücha. Jingtsü phutsap yobacha asüba thsarü adrong mii mütongye. Abinü tsongti noro ate dashi tsü yobachacho Tsingrangba nengsere. Ihsa amülung la tsüchita azi akang yu nyonye hila lümcho ta bekhyah mütsa amülung la ro müyochi. Tangi Tsingrangba-nü müi langhanrücha. Ate shizi ihsa ziba yula zecho hütsüri apüm khutsibe ko ate akang lile Tsingrangba khyang nengse jüre. Ako yutsila pi Tsingrangba-nü langhanrücha akang tsü linü Khrista yangthsa khyücho Tsingrangba tsü sao limih la Tsingrangba khütang lile ta yujeba Tsingrangba tsü khüdu du licho hütsü müdhesoh hütsü chah yutsinung bekhyah tsü ngucho khütang künyangrüba yutsi tsü yuje la linung. Ako yutsirü khüdu Khrista münü ko thsaba tsü linü Khrista-nü lümba lümnung tsü yangchi yuje la abi chah yutsi abinü khyanyeba tsü nguchi akang linung khütang thsatale. Ihsa limih shutsa la lirü akang tsü limih shutsa nguchi itenü khübibi la Tsingrangba lapi dikehba nguchi la ihsa yutsirü mükyonü mii kangre ta hütsüri apüm tsü ihsanü Tsingrangba chah thengkeh lunti likhang akunung tsü bekhyah tsü ronung hütsünü ihsa Tsingrangba-nü khütang müi kutsap yoba jücho adele isurocho kang nyereba thanye pirorübai ngo ihnü adesü linung ampa Ih müsila tsü ta longti tu yare. Khonü khale among aro thsachitanung püm fürünü, adela tase müze pehchonü, müsi mükyang khüdu. Ko ihnü lümba tsü ihsa yu. Hi tsü te tsü ayang khinü, shita müthenung mükapnung, shita chonung mükapnung. Ihsanü choba yu tsü ayang khinü, nyichehnung mükapnung. Yu tsü khütoinü nyichehlanü, hütsüba tsü yue apa ihsanü, hütsüta pishuroba amülung la tsü, hütsüba yu nyichehlanü ko tsü ihsanü, ihsa nyitsarü apa khirünü, amülung tsü lirorü tsü, ade yucho thare yola, ihsa sü khirü lirü tsü, ihsa sü parünü, arüh yucho sü, tase ze tsü lile apa khichinung tsü, Tsingrangba-nü lümcho yuje la, ihsa akang likhang, ihsa lümcho apüm tsü te atsauba tikehnung, tunüo Tsingrangba-nü rong lümba nyitsarü tsü, lasih king yuje müchongde, amünyi mümünaba, mürü amütsaba, lümlong khi anyüsang mütsaba, Jisu chah thengkehnü, liparü, hütsüri tsü abinü müpijüre, abinü müire, hütsüeko ihsa tsü yuje chorü, atsa thsanung mükapnung. Ko limih shutsa la alang alang atsa tsü ronung. Hiri tsü amünyi khungnü ihsa tsa tsüreba ihsanü müdhe ihsa limih la akang tsü tsünü linung. Limih shutsa la amüwanung khyünung tsü Tsingrangba-nü nyitsarü khyang suro mütsa lanü suro atsa kangsohba. Ihsa jürü mürü licho lümthing, ade liparü lümthing dela, jürü mürü tsü khütang müi lümchere tunüo, arüh tsü government müliba, civilization amüdhe müdhe müliba bekhyah la chungkhyang mürü mürü rocho. Ade ihsa lüpchorang khütang tsü lile, hi ninglang yalila lirü ro thsanung. Hütsünü ihsanü alaa lüpchola amünyi mümünaba, Tsingrangba künyangnü lisohnung, ihsa apümnü mükapnung sütale ko hütsüba nyitsarü atsa kangba amülung. Hütsü yucho lili suro tsü atsau la limünung. Ko hütsüba tsü Tsingrangba-nü tronung tsü alaa atsauba amüwanung thsanung. Ih aneng rangkamo e, ih tsü yangdong lanü rocho e. Ko Tsingrangba-nü, tsingi dashi akang, te khenyu ko ti zonü, akhudiba Tsingrangba khyang nengse jüre, ko ihnü la, ihsa Dimapur la liba lithro nengdang, akohlang tu khüro khüta thsacho, lirocho, hütsüba tsü azicho ihnü, tanüde thsanü yonyüre, akohti ih yutsirü, yutsi khorü sü mah, tanye khüpi khüpi ih amübü yangchiba te, amübü ku langba te, amübü ku apüm jami mülinü, ahor ku fellowship khüdula, Sangtamrü amübü khyüyacho e. Ko hütsüla adesü khütanü tsü, nyümong khüdula, mütsüla khübibila ahorü arüh program lile ko. Arühnü Sangtamrü amübü linungba yade thetseli ta chongchanü, Sangtamrü chongchanü roche. Tanye Nagaland la NBCC Crusade khüdu licho Dimapur la, hütsüba kutsü ihsa Sangtamnü lichocho. Ko hütsü khopalongbanü ronü ade khüiba Doctor Sikato nü kutsü lichoba isiyaro hütsübala amüpa, Sangtamnü amüpa kuthsaba yurocho. Tanye bekhyah ko jaka ateking müthsachonü. Adesü Sangtamnü shila chotaba. Adesü amüpa ku müta müta khürü yangchinü thsanung eba chotacho ko hütsü alih liba ade khüiba ihsa amüpa ku melangnü mii melang mümelangchehba yo amüpa ku. Atsauba ihsa Pastor Thridong abi li bekhyah abinü nyekeh akang lümlong kuchi lüpcholanü awaro müsusaba sangmülata nguchi nguyang apümnü tronü hiba amüpa ku hi thsacheko nührünü te anüchehnü nguyale. Hiri lümtingde Dimapur la Sangtamnü ku hiroh-i linung mah-o, amüpa ku hiroh-i thsache linung la mülümchoe. Tanye Tsingrangbanü lüpchocho, thsatachocho Tsingrangbanü tsihire thsacho. Ihsanü kihchi khanglang Tsingrangbanü hirohchocho ko hiba ku hi Sangtamnü lüm müyacho ku ihsa te müpisicho amüpa ku atsauba müwajüko. Ko hi thsache yobaba adesü ihrü akang sü, ko ih akang sü, hila hi achangchinü Tsingrangba mübünü lingeche. Tanye sü alimih khüdu khiyu te aro adesü afü te khingrü müthsachonü kuthsacho yobaba along minung du amüpa ku la müwajürü, amüpa ku la müwajürü. Khode Sunday nyümong rochinü hütsütade amüpa ku la wü pümrü du lümre müwajünyesü. Tanye Tsingrangbanü bekhyah bekhyah akangdi tsü hita bichirochonü ihrü te la shi yurü kangko amüpa ku lang ronung mükohre, ihrü yudsi tsü Tsingrangbanü lüpcholang müwajüre ko ihrünü nyicho lile, abinü khümchore ko nyicho lile, ko abinü tikehre ko mü ihrünü nyicho lile. Ko akang sü abinü tsingde kude khikhi jüre ko nyicho lile. Tanye sü shutsa la tase müzicho konü Tsingrangba mübünung jüdela bekhyah nü hiro jünyesü akangnü shutsanü mükohnung thsa kangchonü ade amüpa ronung mübünung tsü atonglang mükoh thsare. Tanye Sangtamrüti Dimapur la, Dimapur la liba yudsirüti ako tase amüpa ku atsauba thsatsükonü adela nührü yu mülüm mübü Tsingrangba yangchi. Tsingrangba tsü amüpa ku atsa la du lile tarü sü mah. Tanye nührü la müpülümba, nührü la mülümthingba, sisa müpülüba, nührü amüpa wüba tsü atsingcho linung thsanü tsingde ku atsanü thsacheubaba Sangtamrüti yudsirüti amüpa ku hi la nyitsarü müro khangla ihrü thezade, ihrü tase ide, ihrü adrongnü kuthsi yotaba hiba amüpa ku hi külüpchonü hiba hi la mütingchonung tsü nührünü talümnü. Tanye nührü tu mülüm mübü Hila ro nührü yudsi mülajinü, Tsingrangba chahnü amüwa chingnü, nührü mübü likhangla, Tsingrangba-nü müwajünung, ko Sangtamrüti, hiba lithro la lirüti, alaa nührü tsuyarüti tsü, Tsingrangba-nü alaa müwajünung epü, ilümcho akünyangcho khüdu, hila cho müchile, mütsa.